Chingaki echio boigo nigo abaamereria b'eserekari bamochirie egekore ki'ogoturubania omosangererekano ase oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua are gosasima. Okwana Kalonzo Musyoka nigo amochirie eserekari ase ogotumeka chinguru erio kogosereria abaamereria b'eserekari. If anything happens to Rigathi Gachagua, William Ruto, you will not have a country. Beginning with yourself. Kwa hivyo nataka nikome hapo. Eh, tafadhali Reverend, tuombee huyu ndugu. Juzi tu tulienda hata kwa nyumba yake wa Munyoro, mke wake ni Reverend Dorcas Gachagua, and we can know what she, you can imagine what she is going through. This is not the country we've been wanting to build, and we've tried to build literally brick by brick for democracy, for good governance, to be a respectable nation amongst a community of nations. And now I call on all our international partners to declare William Ruto a pariah.